Azul fell-awen ay atmaten, a tiyessetmatin, a wid i d-ittwalin ahil-nneɣ neɣ tidwilin-nneɣ i mu nsemma Gar yiḍelli d wass-a, ɣef wayen i d-nettmeslay akka neɣ i d-nettawi ɣef wayen yeɛnan amezruy n tmezdayt, amezruy imasiḥiyen di Tefriqt Ugafa s umata. Ass-agi daɣen i nuɣal-d ar ɣur-wen s tedwilt tajdiṭ, ass-agi akked gma-tneɣ Lyas, uma nniɣ anṣuf yes-k a tikkelt nniḍen ar tedwilt-agi-inek, tadwilt-nneɣ, tadwilt imasiḥiyen merra, akked wikad ur llin ara d imasiḥiyen. Ass-agi ad nehḍer ɣef iṛebbiten, ɣef iṛebbiten n lekdeb, neɣ ɣef iṛebbiten i ttɛebbiden wat Tefriqt, neɣ Tferka n wadda, ufella plutôt, semmeḥ-iyi. Bɣiɣ kan ad d-nesmekti, axaṭer uqbel ad issinen Ṛebbi n tidet yellan d Ameɣlal, i mu qqaren Elohim, Adonai, El Shaddai, win akken i Ṛebbi n wat Isṛayil, Ṛebbi n tidet, Ṛebbi d-ixelqen igenwan d lqaɛa, nnig-s ulac wayeḍnin. Imaziɣen-nneɣ imezwura, uqbel ad t-issinen, ahat mi yeslan yis, qqimen ttɛebbiden iṛebbiten n lekdeb, tiɛencurin, ayen akk i xeddmen. Ma tzemreḍ kan, ma tzemreḍ ad tselmeḍ ɣef atmaten d tiyessetmatin d-ittwalin, u ad tendheḍ direct, meḥsub akka srid, ad d-tawiḍ ɣef iṛebbiten-agi, ad tesmektiḍ ismawen-nsen, d acu xeddmen, d acu ten-issawḍen Imaziɣen-nneɣ ad ɛebden iṛebbiten-agi n lekdeb. Azul fell-awen merra, kenwi akk i ɣ-d-ittwalin, anda ma tellam. Akkenni u nefka ttaɛed, nuɣal-d akka ɣer-wen, i wakkenni ass-agi daɣen ad nesqerdec ɣef wacu neɣ d acu i yesweslen tamezdayt ad teɣli di Tefriqt Ugafa. Ass-agi ad nehḍer ɣef wayen yeɛnan iṛebbiten-akini n lekdeb, neɣ imsebdaden-agi i yettilin, neɣ i yellan lweqt-nni, mazal-iten ar tura, nekni kan nettettu-ten. Ilaq ad nẓer belli Imaziɣen n Tefriqt Ugafa d wigad i yettawin, neɣ d wigad s way i yettamnen s le panthéisme, ad t-id-iniɣ akka s tṛumit. Maɛlic. Ma t-id-ɛawdeɣ s teqbaylit, lmeɛna-s ttamnen belli Ṛebbi yella yakk deg wayen i d-ibanen. Ṛebbi yella deg ugeffur, Ṛebbi yella di ṛṛɛud, Ṛebbi yella deg yiṭij, deg waggur, yella daɣen di lqaɛa. Anda i walan lḥaǧa yembawel, neɣ lḥaǧa ixuṣ, neɣ as-inin d Ṛebbi i izeɛfen, d Ṛebbi i iferḥen, d Ṛebbi i iḥwaǧen, akka. Aladɣa nekni mazal-aɣ yiwen uṛebbit akka ar tura n lekdeb akini, nettɛebbiden-t ɣur-neɣ di Tefriqt Ugafa, qqaren-as Anẓar. Ṛebbi-agi ugeffur, ma teqqim lqaɛa, tekkaw lqaɛa. Tekkaw lqaɛa, d akka d-iwet ara ugeffur, neɣ lehwa, neɣ lgerra, akken i s-qqaren wiyaḍ. Ulac aman, meḥsub ur d-ifki, igenni ur d-ifki ara aman. Donc lejdud-nneɣ qqaren-as d aṛebbit-agi ugeffur i yugin ad ɣ-d-ifk aman-agi, axaṭer asmi d-yusa, yeẓra, nessen-itt akk teqsiṭ-nni n wanẓar, asmi d-yusa anẓar, yufa-d akkenni yiwet tmeṭṭut akkenni, teɛǧeb-as, yusa-d akkenni ad tt-iwali. Tameṭṭut-nni tugi ad tqerreb ɣur-s. Dinna iruḥ yezɛef, ur ɣ-d-ifki ara ageffur. Dɣa ar tura nettdeɛɛu ɣur-s, enfin, ttdeɛɛun ɣur-s wigad imezdaɣ n Tefriqt Ugafa, i wakken ad sen-d-ifk ageffur. Taki d yiwet. Ma nwala tteswira-yakini i yellan akka ar tama-nneɣ, wikini d yiwen uṛebbit i d-ikkan sɣur Ifiniqiyen, i d-yerzan ar ɣur-neɣ di Tefriqt Ugafa, wigad umi qqaren Tanit, neɣ l'Astarté, les Baals, wigad-nni umi qqaren Lbaɛl, Baɛl, Ibaɛliyen. Lmeɛna-s wigad-nni wwin-d ɣur-sen, d wigad-agi i d iṛebbiten-nsen, ula d nutni fkan-asen akk amkan i sen-ilaqen i iṛebbiten-agi-nsen. I Leqbayel yeɛǧeb-asen-d wannect-agi, neɣ Imaziɣen merra. Donc, ils ont adopté, neɣ ṭṭfen, qeblen ayaki. Ad naf belli, ma nudaɣ akka di tektabt-agi-inu, ad afeɣ belli di zzman n Cyprien, nniɣ-d Cyprien, netta i d aqerru n Legliz amenzu, ilul di 160 umbeɛd talalit n Sidna Ɛisa. Cyprien, amek yexdem? Yeẓra yiwen, qqaren-as, yiwen l'évêque n Tuka, Saturnius, yeẓra-t, yehḍer yid-s. Acu s-d-yenna Saturnius-agi? Di Karṭaj i yella évêque neɣ d aqerru. Yenna-yas, wigad-agi ur nettamen ara, Imaziɣen-agi-nneɣ, yenna-yak si yiwet lǧiha akinin nettamen s Ṛebbi n tidet, Ṛebbi yellan deg igenwan, nettamen yes, si lǧiha nniḍen ad tafeḍ mazal-it yeṭṭef deg uṛebbit-agi-ines n lekdeb. Annect-akini yeǧǧa lɛibad ur teṣfa ara liman-nsen, neɣ, Mačči d liman ibedden ɣef tidet, neɣ? Asexleḍ-agi yeǧǧa-ten i wakken liman-nsen ad inquqel, neɣ ur yettreṣṣi ara deg wayen ilaqen, deg wawal n Sidi Ṛebbi. Déjà, awal n Sidi Ṛebbi ulac-it s tira n wegdud, ulac-it di tutlayt, di tmezgida, xaṭer heddren s tlatinit. Ad ternuḍ belli ciṭ-nni fehmen, ssexlaḍen-as, dɣa ur yeṭṭif ara, d arway kan. Arway-agi mačči d ayen i d-yettawin lfayda, puisque imi kul ḥaǧa daxel-is ur tban ara. Ayagi ur yella, yella si zzman aqdim, yella di lweqt-nni asmi yella Lmasiḥ, yeqqim-d akka ar tura, mebla ayen akk i yellan lweqt-nni ixuṣ, aladɣa deg unelmed n wawal n Sidi Ṛebbi di Tefriqt Ugafa. Ih, nenna-t-id yakan, axaṭer d awal n Sidi Ṛebbi i t-id-iqqaren, s lqella n tmussni, agdud inger s kra n win yettɛebbiden, axaṭer ma nmuqel-d, amek qqaren tura, les tablettes, les 10 commandements, 10 n lewṣayat, Sidi Ṛebbi iweṣṣa-yaneɣ i wakken ur nettɛebbid ara anagar Ṛebbi aḥeqqi, ur tezmireḍ ara ad tṣenɛeḍ akka lmeṣnuɛat, ad ten-terreḍ d iṛebbiten. Ula d ayagi daɣen tella d ddeɛwessu, axaṭer uqbel ad d-taweḍ teflest tamasiḥit ar tmurt n Tefriqt Ugafa, illa lɛahd aqdim, illa wawal n Sidi Ṛebbi yellan dɣa d aqdim yakan. Nezmer ad d-nini daɣen d ddeɛwessu. Akka, neqqar-d akka, c'est les conséquences. Ya, nɛebbed-aki iṛebbiten n lekdeb i d-iwwin daɣen nnger n Tefriqt Ugafa, neɣ ama d, mačči kan d liman amasiḥi, xaṭer neɣ tmezgida, lameɛna la société, ma zemreɣ ad d-iniɣ akka, tametti n Tefriqt Ugafa ur tebni ara ɣef tidet. Ur tebni ara, xaṭer akken i nga nekni, nesɛa, on était des polythéistes, des panthéistes, meḥsub nesɛa iṛebbiten, nḥemmel ad nesɛu aṭas iṛebbiten, akken xas yiwen ur tečči ara ar yiwen, mu tečči ara daki ad tečč daki, mu ur d-newwi ara daki ad d-newwi daki, donc neččur d iɛessasen, d ṣṣellaḥ, d lawliya, d ssadat, neɣ ṣṣellaḥ n lḥara, neɣ amek i s-qqaren, lwali, anda i tɛeddaḍ ad tsellimeḍ fell-asen. Am wakken i kečč tumneḍ deg wul-ik, ad ternuḍ tessiḍ aṛebbit nniḍen akka i d-ittwalin. Annect-agi bezzaf, zemreɣ ad k-iniɣ, mačči kan weḥd-s aɣbel-agi. Mačči weḥd-s i yessenquqel liman deg wulawen, axaṭer wigad-nni yumnen ṭṭfen quand même deg wul-nsen, ẓran s wacu yumnen, xas akkenni ur fhimen ara kullec, mi leḥḥun ad fehmen ar zdat. Mais annect-agi yeɛna kra, akka tura, nekk sliɣ-t akka deg yiwet tmezgida, anda yiwet n weltma-tneɣ, d lmital, akken kan tebda tettamen s Lmasiḥ di tmurt, umbeɛd yewweḍ-d lawan n Remḍan ad ttuẓumen medden, testeqsa ɣef imasiḥiyen ahat ttuẓumen, sfehmen-as-d amek ttuẓumen. Nettat, bac ur d-tettban ara di twacult-nni belli ur tuẓam ara. Ur tuẓam ara. Tenna-yas ad uẓameɣ tuẓamin i Lmasiḥ, mi deg waggur n Remḍan, tfehmeḍ? Zemreɣ ad d-iniɣ belli annect-agi yezmer ad tt-yawi, netta, yeẓra, neẓra ɣef wacu ay texdem annect-agi, nefhem d acu lmeɛna-s, i wakken ur s-ttfiqin ara deg uxxam, ad s-inin atan ur tettuẓum ara, netta truḥ tuẓam, mais i Lmasiḥ, mais annect-agi bɣiɣ ad d-iniɣ belli ilaq ara ad nessewṣel ar daki, xir ad d-yaweḍ wass ad nili, ad d-nini tidet, ad tt-nqabel, xaṭer mačči d lɛib ma tenniḍ-d ur uẓameɣ ara, neɣ ur zmireɣ ara, neɣ ur d-yeɛǧib ara. Mais wala asexleḍ-agi, xaṭer ass azekka, ad s-tiniḍ, ufiɣ iman-iw di Remḍan, mi ara ttuẓumeɣ di Remḍan i Lmasiḥ, teṭṭerru-yi wayen ilhan, am wakken Remḍan-nni yernu-yak-d un pouvoir. Am wakken yernu-yak-d tazmert. Donc, nnig aggur-nni, balak ur tettuẓumeḍ ara, neɣ ad tettraǧuḍ aggur-nni s lferḥ. Netta, tuẓumin-agi d lmital, ad tuẓumeḍ mkul lweqt, mkul melmi ara d-iseddiḍ ad tuẓumeḍ. Tanemmirt. Wagi, yeɛni, d lemtel, neɣ amek qqaren, d azam. D amedya. D lemtel, d amedya i d-tefkiḍ ɣef wayen-agi. Tura wagi, mačči d yiwet, mačči d yiwen. Aṭas, xaṭer ma teffɣeḍ akka si ddiyana-agi tineslemt, xaṭer teẓriḍ, akken i d-teqqareḍ, d tametti akka i teḍru, donc ad d-tbeggneḍ belli tuẓameḍ, bac kun-teffreḍ, d tuffra, en fait. Tteffren liman-nsen, dɣa ad kecmen di les pratiques neɣ deg wayen xeddmen wiyaḍ-nni akken ur d-tettban ara, ur sen-ttfaqen ara. Lameɛna, nekkni ma nuɣal-d s iṛebbiten akteṛ n wayagi, daɣen aṭas n leǧnas i d-nenna ɛeddan-d si tmura-agi n Tefriqt Ugafa, aṭas i d-yewwin iṛebbiten-nsen daɣen, c'est les dieux étrangers, ama d Zeus, Adopsia, wid, xaṭer ama d Ifiniqiyen, neɣ d Iṛumaniyen, neɣ d Igrikiyen, ukad akk i d-iɛeddan, yeɛni, deg wakal-nneɣ. Ǧǧan-d akk iṛebbiten-nsen, c'est-à-dire, iwin-d akk-nsen di lbagaj-nsen, di la culture-nsen, iwin-d iṛebbiten n lekdeb, donc sneṭḍen-ten-id daɣen i Yiqbayliyen, enfin, i Yimaziɣen-nneɣ s umata. Nekkni nḥemmel-iten daɣen, nḥemmel-iten, ilaq ad d-nini belli nekkni s Imaziɣen, s lejdud-nneɣ, nḥemmel akka ad d-nessekcem nnig n Ṛebbi, nḥemmel ad d-nernu iṛebbiten-agi imecṭaḥ, am wakken i nettṣebbir iman-nneɣ. Netta di Lmasiḥ, ilaq ara ad d-ikcem yiwen neɣ yiwet di liman-nneɣ di Ṛebbi, nnig Lmasiḥ, neɣ nnig Ṛebbi, axaṭer annect-nni yettaǧǧa ara liman-nneɣ ad ireṣṣi. Donc, ma nuɣal-d akka la carte akka, ad naf belli Ifiniqiyen-agi d-yusan seg umkan-agi, wwin-d yid-sen les Baal-agi. Ensuite, Iṛumaniyen mi d-wwḍen daɣen, wwin-d yid-sen les cultes-nsen, les Grecs aussi, xaṭer llan ugad i d-yettasen, neɣ plutôt ad ttawin-d yid-sen ugad ixeddmen le commerce ttawḍen. Nekkni, deg wakal-nneɣ, ugad akk i d-ikecmen, wwin-aɣ-d leḥwayeǧ-akini, neɛreḍ-itent. Neɛreḍ-itent, d tigad i ɣ-d-yefkan am akkenni une satisfaction. Ẓer, am as-iniɣ leqniɛa belli c'est un plus. Tura kina ur ẓriɣ ara belli est-ce que llan imasiḥiyen yettamnen neɣ ttẓurun d iderwicen neɣ acu. Mais bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli liman di Lmasiḥ ilaq ad yili 100% di Lmasiḥ. Ayen akk i d-ikkan sennig Lmasiḥ ilaq ad yettwakkes akk deg ubrid-nneɣ. Mais bɣiɣ ad d-iniɣ, annect-agi yekka-d daɣenni si lqella n tmusni d acu lmeɛna n Lmasiḥ. Axaṭer am wakken ixuṣ Lmasiḥ bac ad t-nissin, ur nessin ara talatinit, ur nesɛi ara taktabt, ur nezmir ara ad naweḍ arma d tamezdayt. Par contre, inat, iṛebbiten akini, am wakken ils étaient accessibles. Ccɣel wwḍen-d akka ɣur-neɣ, yeshel ad naẓ ɣur-sen. Xaṭer llan di mkul mkan. Donc, ass-akini, zemreɣ akini, ajerreb-akini, neɣ la tentation-aki, bac ad nessekcem iman-nneɣ deg wayen nniḍen, tezmer ad d-teɣli fell-aneɣ. Mi ilaq ara ad nili seg ugad ara yeɣlin kan akka d yir ccɣel-akini. S tidet, a Lyas, tanemmirt, xaṭer tikwal nettnadi ansi ɣ-d-tekka ddeɛwessu, ayɣer ur nerbiḥ ara, ayɣer ur nesɛi ara, meḥsub ur nqeddem ara ar zdat, ur nuẓ ara ar zdat. Mi mkul tikkelt ma nmuqel ayɣer i nettuɣal ar deffir, ad naf xaṭer nessexleḍ, nessexleḍ iṛebbiten, ur neṭṭif ara di Ṛebbi n tidet, xas akkenni tella la sensibilité-nni spirituelle, meḥsub liḥsas-nni, neɣ amek ara s-semmiɣ, iḥulfuyen-nni, c'est un manque déjà de les êtres humains, lɛibad akk sɛan lfariɣ deg wul-nsen, ul-nsen d ilem, skud ur t-yeččur ara Sidi Ṛebbi n tidet, ad yeqqim dima d ilem, dɣa ttruḥun ttnadin anda akka d-nniḍ akka la satisfaction-agi, wakken ad issinen iṛebbiten, lameɛna zgan ɣellin-d deg iṛebbiten n lekdeb, axaṭer ur sɛin ara dɣa awal-agi iqedsen i ten-yettawin, taktabt-agi iqedsen i yuran s tmeslayt-nsen, neɣ ulac wid i ibeccren lexbar n lxir s waṭas, dɣa ttafen-d iman-nsen di lqella n tmusni, ttafen-d iman-nsen di nnger. Bɣiɣ kan, ur ẓriɣ ara ma tzemreḍ ad d-tesmektiḍ yiwet n tseddart, dɣa n Jean, angala, le Jean, l'apôtre Jean, Yuḥenna, anda i yettmeslay i warrac, qqar-asen i warrac, petits enfants, gardez-vous des idoles. Iqqar-asen, ok, d awal yellan uqbel ad yili wakken nhedder akka. Annect-agi, ad nuɣal ɣer tura, lewṣaya ad d-fkeɣ i yiqeddacen-agi di tmezdayt, ad sen-iniɣ belli ḥader ad tettum belli yella le danger-agi gar watmaten d tiyessetmatin di tmurt neɣ berra n tmurt, yella daymen ayen ara ten-ijebden, i d-ikkan akka sɣur uɛdaw, ayen ara ten-ijebden berra n Lmasiḥ. Llit imeẓẓuɣen-nwen, llit allen-nwen, beggnet-d deg ubeccer-nwen belli ilaq nekni ad nili d wigad ay amnen s Lmasiḥ yiwen, wa nebɛed akk ɣef iɛessasen-agi, f iderwicen-agi, f lawliyat-agi, f zzawiyat-agi, f ṣṣellaḥ-agi, axaṭer annect-agi nekkni d ayen yellan deg wakal-nneɣ, d ayen i yeǧǧan wiyaḍ balak nessen-iten ruḥen, yerna nekkni nḥekku, i k-in han ufiɣ-d ar wihin, ufiɣ-d ar tihinna, segmi ruḥeɣ s amkan-ihin tbeddel fell-i. Bɣiɣ ad d-iniɣ kan i wigad-agi akk yellan akka d imektawen di tmezdayt yettbecciren awal n Sidi Ṛebbi, akken ad ḥadren neɣ ad ssewṣlen akken ad d-fken awal-agi i watmaten d tyessetmatin, ad sen-nini ḥadret. Ḥadret anda tɣellim di lecɣal-agi. D lḥaǧa ilaq ara ad tt-nettu. Ilaq ara s-nini atan nesɛa taktabt n Sidi Ṛebbi, atan ttasen-d ar tmezgida, l'essentiel lḥun-d ar tmezgida. Ɣur acu i s-yenna uqeddac-agi, i s-yenna i Cyprien, yenna-yas ttwaliɣ keččmen-d ar l'église, keččmen-d ar tmezdayt, ttamnen s Ṛebbi yiwen, lumeɛna ttuɣalen heddren ɣef iṛebbiten. Ɣef iṛebbiten n lekdeb. Imi d-nniɣ Sidi Ṛebbi d yiwen i yellan, Sidi Ṛebbi iweṣṣa-yaneɣ di lewṣayat tis 10, yenna-ak ur tettɛebbideḍ ara anagar Ṛebbi, Ṛebbi n tidet, win yebnan, win i d-ixelqen igenwan d lqaɛa. D acu kan, a gma Lyas, d lweqt i d-hman-aɣ-d, ak-iniɣ tanemmirt ɣef wayen akken d-tenniḍ akka, axaṭer akken ayen i d-nenna ur d-nenna ara, waki d imeslayen kan d-nettawi, d aselqeḍ ad nesselqeḍ. Meɛna ad sen-fkeɣ kan ttiɛad i watmaten d tyessetmatin i d-iwalan tadwilt-agi, ad rnun ad ɣ-d-ḍefren akka di tedwilin i d-iteddun, xaṭer mazal ad nemmeslay ɣef lecɣal-agi irkelli, ɣef wacu i yesseɣlin tamezgida di Tefriqt Ugafa. Lameɛna ass-agi Sidi Ṛebbi isuḍ-d fell-aneɣ, iḥya-d iɣsan yemmuten. D acu kan, ilaq leḥder, ilaq leḥder, ilaq leḥder. Deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad isers Ṛebbi afus-is fell-awen, ad iḥareb ɣef teflest-nwen, u ad isǧuǧǧeg, ad isnewwer, neɣ ad isceɛceɛ tafat-nwen, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Qqimet di lehna, ar timlilit.